lupa like, comment, and subscribe. Halo car radio lovers, selamat datang di channel YouTube Niki Motor bersama gua Teddy JL. Teman-teman udah lihat ada speaker apa di depan saya? Ini adalah Flux Hybrid Series ya, Hybrid Series. Ini sudah didengung-dengungkan dari beberapa bulan yang lalu bahwa bakal ada penggantinya seri Flux MC dan seri Flux SC yang sudah sekian tahun nih berkiblat di dunia car audio Indonesia sudah akan discontinue ya. Nah, penggantinya antara kedua seri itu adalah satu seri itu namanya Flux Hybrid ya. Akhirnya pada minggu lalu sudah hadir di Niki Motor barangnya. Jadi kita sudah dikirimkan ada versi two-way dan versi three-way ya. Penasaran bagaimana looks-nya dan hasil suaranya? Ikutin video ini ya sampai habis teman-teman. Nah teman-teman, sekarang kita coba lihat secara dekat ya produk ini seperti apa bentuk fisiknya ya kan. Sebenarnya Flux bikin barang itu nggak pernah jauh-jauh dari konsep desainnya ya. Contohnya model Twitternya berikut grillnya itu dari dulu sampai sekarang itu nggak pernah berubah ya. Konsep desain midbassnya, konusnya juga sangat mirip ya antar serinya, sehingga kadang-kadang kita sendiri pun sulit membedakan ini tipe Sporty kah, MC kah, BC kah, dulu kan ada BC ya, terus SC kah, MC kah. Kalau kita nggak perhatiin secara detail itu pintas itu mirip semua gitu. Mulai dari yang MC-COM sampai RC itu baru agak beda ya. Ini begitupun keluarnya yang Flux Hybrid Series ini, dia juga mirip dengan bentuk midbass dan tweeter MC sama SC yang terdahulu ya, pendahulunya. Oke, kita mulai lihat ya secara dekat drivernya seperti apa. Nah, di Hybrid Series ini ada dua macam, yaitu Hybrid 260 sama Hybrid 360. 260 artinya two-way ya, 360 itu versi three-way-nya. Jadi yang perbedaan hanyalah di penambahan mid-range-nya gitu. Banyak yang sudah menanyakan apakah mid-range-nya bisa dibeli terpisah, tapi saya dapat info sampai sekarang mid-range-nya masih attach ke three-way-nya, jadi belum bisa dijual terpisah ya. Jadi Anda sepertinya harus mutusin mau main two-way apa three-way gitu. Kalau Anda beli two-way, nanti ke depannya belum tentu bisa jadi three-way dengan beli mid-range-nya gitu ya. Oke, di Flux Hybrid Series ini tersedia opsi pasif ya. Jadi kalau Anda mau main pasif, masih disediakan opsi pasif. Tapi jika Anda tidak menggunakan pasif, harga pasifnya bisa dipotong. Jadi ada harga dengan pasif, ada harga tanpa pasif. Ya. Jadi retail price-nya, kisaran harganya itu untuk three-way pasifnya itu di harga 18 jutaan. Untuk two-way pasifnya itu di 11 jutaan. Jika tidak memakai pasif itu masih dipotong kisaran 600 sampai sejutaan. Oke, tanpa panjang lebar kita mulai unboxing ya teman-teman. Kita mulai lihat dari versi two-way-nya ya. Versi two-way-nya ini masih segel, Hybrid Series, packagingnya sih simple ya, nggak terlalu besar. Serinya Hybrid 260. Jadi versi Hybrid 360 nggak ada packaging khusus, dia dapat dari kombinasi 260 ditambah dengan mid-range ya. Pasifnya juga packagingnya terpisah. Ini saya buka ya. Ini buku manualnya tuh 260, 360 ya. Kartu warranty. Sekarang kita lihat drivernya ya. Kita mulai dari Twitter ya teman-teman. Ini adalah Twitter Hybrid Series. Seperti yang tadi saya sudah sampaikan, ini konsep desainnya Flux nih selalu modelnya selalu seperti ini ya. Jadi memang udah menjadi ciri khasnya ya. Ini kalau saya lihat ini silk dome-nya sangat-sangat tipis ya sepertinya ya. Jadi sangat lentur ya kayaknya ya untuk menggetarkan frekuensi nada tajam. Kabel yang sudah dibekalin dari tweeternya. Enaknya kalau tweeternya ukuran segini, ini masih bisa kita taruh di tempat OEM. Jadi buat teman-teman yang senang main OEM look atau yang bentuk twitternya nggak terlalu besar, Flux ini bisa jadi pilihan nih. Jadi nggak perlu terlalu heboh gitu ya. Cuman beberapa customer, beberapa user kurang suka dengan model grill seperti ini karena masih ada celah untuk
kalau punya anak kecil masih bisa ketusuk nih gitu konusnya nih ya kan. Nah, Silk Dome tweeter ya, made in Germany, Flux Hybrid HT20 made in Germany ya. Jadi speaker Flux memang diproduksi di Jerman ya teman-teman. Oke, sekarang kita lihat ke mid bass-nya. Nah, ini mid bass-nya teman-teman. Gue bilang sih keker banget ya ini mid bass-nya. Diecast-nya kokoh banget gitu. Terus bodinya nggak terlalu semok gitu ya magnetnya. Sehingga agak friendly nih dipasang di mobil-mobil yang trimnya masih agak sempit gitu ya. Terus lubang ventilasi buat voice coil-nya juga enak banget, ini lega ya. Jadi untuk speaker-speaker yang ada pendingin ventilasi buat voice coil ini akan lebih awet ya, tahan digeber ya speakernya karena di sini ada ventilasinya buat voice coilnya gitu. Jadi nggak kebekap gitu ya ininya. Surroundnya juga bagus. Ini sand coated paper, jadi bahannya kertas gitu. Dust cap-nya model inverted kayak begitu. Kesan slimnya ada dapet ya gitu. Mid bass-nya Flux Hybrid T160H ya, nominal wattnya 100 watt. Flux seri ini didengung-dengungkan tidak perlu menggunakan power yang terlalu besar. Tapi kalau saya sih the more the better sih kalau power ya. Pasti nyanyinya akan lebih oke kalau kita kasih power yang lebih kuat dan lebih bagus kualitasnya gitu. Terminal speakernya juga keren, ini udah model dibaut, dijepit ya terminalnya. Ini dibaut di sini terminalnya. Oke, ya itu mid bass-nya. Nah, ini disediakan dudukan buat tweeternya ya. Mungkin sekarang ini udah nggak zaman ya kalau orang pakai dudukan ini terus taruh di ujung dashboard. Mungkin sedikit sekali ya yang masih mau menggunakan ini. Rata-rata kita capek sedikit, customize di tempat tweeter asli, looks-nya akan jauh lebih rapi dan lebih cakep gitu ya daripada pakai dudukan-dudukan seperti ini. Tapi kalau terpaksa ya mau gimana, ya dipakai gitu. Oke, sekarang kita lihat mid range-nya ya. Mid range-nya ada sebelah, karena sebelahnya sudah terpasang di demo set kita untuk kita rekam listening test-nya ya. Nah, ini mid range-nya khas MC banget. Magnetnya modelnya udah agak cembung bulat ya belakangnya. Oke, ini kalau SC belum begini nih modelnya nih. Ini yang model MC nih gitu ya. Jadi nggak salah kalau ini penerus seri MC dengan mendiskontinukan SC. Gua nggak tahu ya apakah nanti ada keluar lagi line up yang setara dengan SC dulu gitu, atau memang hanya tinggal hybrid series ini gitu. Artinya kan Flux dinaikkan kelasnya gitu ya. Flux Hybrid M80H secara desain konus, bahan materialnya sama ya dengan mid bass-nya. Dust cap-nya juga inverted seperti ini. Ini kalau diraba nih kayak kasar-kasar ya, sand coated namanya. Di-coated secara kasar. Ini tujuannya adalah untuk melindungi paper cone-nya supaya nggak gampang getas ya, supaya menjadi penguat juga. Ada semacam treatment tersendiri sehingga papernya ini rada entengan ya, jadi nggak terlalu berat gitu ya. Ini biasanya ada aksesorisnya lagi untuk grillnya ya. Ini belum dibekalin sama Flux, grillnya dijual terpisah. Secara bahan diecast juga sama, terminalnya juga sama. Itu dia mid range ya teman-teman. Oke, sekarang kita lihat crossover-nya teman-teman. Ini adalah crossover XH260 ya. Berarti ini untuk two-way ya, made in Germany ya. Umum ya, nggak terlalu besar barangnya. Jadi instalasi menggunakan passive crossover ini masih sering banget kita lakukan karena kadang-kadang kita untuk menghemat channel ya, menghemat channel DSP. Ada beberapa customer yang suka mengoptimalkan budget sehingga pilih DSP-nya yang nggak terlalu banyak channelnya tapi kualitasnya bagus gitu, sehingga hasil suaranya pun lebih oke gitu ya, ketimbang kita beli DSP yang channelnya banyak tapi kualitas resolusinya nggak terlalu tinggi gitu. Kalau saya lebih sarankan pasti DSP-nya pasti yang kualitas lebih bagus dong gitu ya kan. In case kita harus menggunakan pasif di speaker depannya,
no problem gitu, nggak masalah gitu. Kita konfigurasinya pasif gitu. Ini desain pasifnya cukup sederhana ya. Di sini ada setelan level tweeter 0 dB dan minus 3 dB ya. Oke, bisa diatur level tweeternya, tergantung kita peletakan tweeternya di mana. Pasifnya standar, belum support untuk BM ya. Mungkin fasilitas BM sekarang juga udah kurang kepake ya, karena kalau kita memakai 4 channel untuk speaker two-way, ya lebih baik kita main full aktif karena sudah pakai prosesor gitu ya. Oke, jadi bisa cutting crossovernya di prosesor. Oke, sekarang kita lihat pasif yang three-way. Pasif yang three-way ini XH360. Oke, ini versi three-way-nya, pasifnya. Nah, ini model pasif untuk three-way-nya. Jadi di sini sudah input high, mid, low ya. Ada input high, mid, sama low. Oke, kita lihat setelannya masing-masing. Untuk high sama mid-nya sudah ada setelan levelnya gitu. Jadi seandainya teman-teman mau menggunakan pasif untuk versi three-way-nya ini, tetap bisa menggunakan cuman 2 channel amplifier gitu ya. Atau kamu mau menggunakan semi pasif ya. Semi pasif artinya yang lewat pasif hanya tweeter sama mid range. Mid bass-nya tetap jalurnya aktif, nggak lewat pasif ini gitu. Bisa juga. Jadi menggunakan 4 channel DSP dan ampli buat speaker depan gitu ya. Atau sama sekali nggak pakai pasif, ya mainnya full aktif. Pakai 6 channel untuk speaker depan. 6 channel DSP, 6 channel ampli ya, oke. Nah, ini dia penampakannya. Pasif crossover, bentuknya lebih besar ya daripada yang versi two-way-nya gitu, oke. Nah, speakernya udah kita lihat. Nah, sekarang gue pengen ngasih denger hasil suaranya ya, versi two-way dan versi three-way-nya. Kayak gimana? Disclaimer dulu teman-teman, kita hanya bunyikan mono channel, jadi kita pakai amplifier dari Masway M6 ya. Masway M6 yang sudah ada DSP-nya, terus kita play Spotify, langsung direct ke Bluetooth receiver-nya si Masway gitu ya. Oke, let's go teman-teman, kita tes dengar hasil suaranya. Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, then gets empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it. See what I see, nothing typical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you down for you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken up and how sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you. To greet. Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, then gets empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it. See what I see, nothing typical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you down for you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you
tried so hard, I forgot what I should have thought of before. Nah, teman-teman udah lihat penampakan speakernya dan hasil suaranya juga udah didengerin. Balik lagi buat Anda penggemar Flux ya. Jadi ini dua line up ini adalah seri yang cukup boleh dipertimbangkan ya untuk kelas medium ya. Karena pertama dia nggak membutuhkan watt besar. Yang kedua respon suaranya juga cukup nyambung semua drivernya gitu ya. Jadi buat Anda yang tertarik, interest, pengen men-setup pakai speaker ini di mobil, silakan langsung japri aja ke hotline WA Niki Motor, kita bantu untuk rancangkan sistemnya gitu, sesuai kebutuhan dan budget yang Anda miliki ya. Oke, nah cukup sekian video kali ini. Thank you for watching teman-teman. See you in next video. Dah.